Nos lo skucha atentamente, no mis niun palabra, nos no drumi. Ok, tin konosé nan i no konosé nan. Pero kiko tabata importante ku e bereanonan aki tabata hasi ku nos tambe mester hasi? Nan tabata skucha, anto despues nan mes tambe tabata bai bai praktik'é. Pero esaki kos hopi importante, nan tabata bai saminá wak ku tur lokual ku tabata wòrdu pisá ta kuadra ku Skritura. Ku ta nifiká e mesun kos den e kuadra ki ku ami, tur lokual ku mi presentá, tarea di kada un ta wak den e Palabra. No tuma mi palabra komo sí i amèn. E Palabra di Dios ta sí i amèn. Te mende, bo tin ku bai bèk bai wak konforme ku e yudansa di Dios Atraves Spiritu Santu, pa Dios por guia bo pa asina nos por yega na e bèrdat. Pasobra si no nos ta bira hendenan ku ta djis kome sin ku nos sa òf nan bisa, Ami ta kome kuminda anto mi ta duna bo sobrá di mi kuminda. Anto Dios ke pa nos mes kou e kuminda. Nos mes tin ku mastiká e kuminda pa nos por haña nutrishon personal. Si no bo ta dependé riba kuminda di otro, bo ta sobrá bo ta haña. Anto sobrá bo ta keda ku hamber. Anto keda ku hamber ta un problema konforme e Palabra di Dios. Bueno, promé ku nos kuminsá, laga nos manda un palabra di orashon pa nos pidi Dios di su sabiduria, su yudansa, pa asina e por guia e parti di awe mei. Laga nos resa. Laga nos resa. Amoroso Dios, nos Tata ku ta na shelu, danki o Dios ku e oportunidat aki ku nos por a bini dilanti bo trono di grasia pa abo papia ku nos, Señor, pa bo mustra nos bo bèrdat, bo palabra, e lus ku ta iluminá den un mundu den skuridat. Yuda kada un di nos pa nos por skohe awe pa kere e palabra di bo, pa nos awe pa skohe pa kere kada palabra ku ta bini for e boka di bo, Señor. I ku asina atraves di e palabra aki nos por eksperensiá berdadero pas, nos por eksperensiá libertat, nos por eksperensiá e poder di evangelio pa dil ku kada situashon i sirkunstansia ku tin padilanti. Laga ku bo Spiritu Santu por traha den kada mente i kurason, iluminá, duna di bo komprondementu manera abo so por, ta loke nos ta pidi i roga den nòmber di Kristu Hesus. Amèn. Bueno, nan i bisa e tema di awe mainta. No ta kere nos lo bai kaba ku. E ta un tiki largu, pero mi ta bai hasi mi best wak kon leu nos por yega. Anto si tin e oportunidat ku nos por bin e siguiente dia anto ku nos por kapel. Ok, si nos sigui den e slide por sigui den e slide, so ami no tin pointer pa ami por. Ah, ok. Ok, si nos wak nos promé versíkulo, ta den Amos kuater, versíkulo diesdos. Ok, tur hende por lese pa nos rápidamente? Amos kuater, versíkulo diesdos. Kisas bo hasi esaki um, mais, pero por lese lokual. Ya, danki. Luego lo puede leer pa nos? Amos 4, versículo 18. Ta bisa, P'esei asina lo mi hasi ku bo, o Israel, pasobra mi ta bai hasi esaki ku bo, prepará pa kontra ku bo Dios, o Israel. Amen. Ok? Dus, Israel ta para pa ken? Nos, e pueblo di Dios. Ok, nan bisa atrobe, si nos ta kere ku nos ta e pueblo di Dios, nos mester ta sigur. Bo tin ku kere loke Palabra di Dios ta bisa. E Beibel ta bisa nos, e pueblo di Dios ta Israel. Pero mi no ta papia di Israelnan ku ta den guera ya, pero nos ta papiando konforme Galatanan tres, versíkulo bintinuebe, ke ta bisa bo, Esnan ku ta uní ku Kristu desnan i ta desendiente di Abraham. I tur promesa asina Abraham ta konta pa nan tambe. Ok? Dus, kiko nos ta mira? Beibel ta bisando e pueblo di Dios ku nan tin ku hasi kiko? Prepará. Awor, si nos sigui e siguiente slides, ki ta nifiká prepará? Kiko ta nifiká prepará? Warda riba algu, bo ta prepará pa e algu ei. Anto nos ta wardando riba Kristu Hesus, dus e ora nos tin ku prepará manera Kristu a pone pa nos prepará. Ok, tin mas pensamentu? Tin mas pensamentu? Tin mas pensamentu? Prepará, palabra fásil. Bisa por di na derde klas, vierde klas, nos a siña ki ta prepará. Obedesé, prepará. Bo tin ku prepará bai skol. Ki bo ta hasi ora bo ta den e proseso ei? Sinta basilá? Bo ta studia? Ki menti, nan bisa, si nos sigui primi. Ok, si nos wak por ehempel den e definishon ku bo ta haña, por ehempel nos bisa bo hasi algu òf hasi kla pa uso òf e ta bisa bo hasi un hende kla òf kapas pa hasi òf deal ku algu. Ke men e ta un akshon. Ke men un hende ku ta bai prepará ta un akshon bo ta bai hasi pa whatever kos ku bo ta prepará. Ta meskos si mi ta bai kasa. Mi tin ku prepará pa e kasamentu, tò? Ke men, e ta kuminsá un preparashon mental, kaminda ku mi mester sa den kiko mi ta bai hinka mi kurpa. Sorry, e ta sona un tiki ku ta malu, pero ok. Den e gran bendishon, nan mi drechele, den e gran bendishon ku tin den e kasamentu, mi mester sa kon bendishoná lo mi ta si mi kana segun palabra di Dios, anto ku naturalmente ora ei bo ta bai risibí e siguiente benefisionan. Pero si no sigui wak, Siguiente slide. Siguiente slide. Ok. Si nos wak e siguiente pregunta ta, Kiko mi mester pa mi por prepará? Den konteksto awor aki di lokual ku Beibel, e versíkulo ku nos a lesa, Amos 4, versíkulo 12, ku ta bisa, Prepará pa boso topa ku ku Señor. Anto di kiko nos mester awor pa nos por prepará pa topa ku nos Dios? Su señansa. Kombertimentu, mi a tende? Mi a bisa kombertimentu? Ok. Nos a papia sin miedu, no? Sin miedu, Shona. Ok? Pero si nos wak básicamente, um, riba e potret mes ta duna nos eigenlijk e hint. E Palabra, e Beibel, ok? Anto, ku básikamente den e Beibel bo ta haña siñansa di Dios, bo ta haña e lei di Dios, bo ta haña tur lokual un hende mester pa por prepará pa biba un bida dediká i santu segun Palabra di Dios, ok? Awor, si nos bai e siguiente slide, nos bai e siguiente slide. Primi, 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 primi. Di ki manera ku mi por haña e un un No, un muis algu pa imprimi, no? no. Ok, pero nos ta bai esne. Bueno, um, si nos wak laga nan primi un ratu, e palabra, papiando di palabra di Dios, Beibel, nos no por bai lesa tur e versíkulonan, ok? Si esnan ku ke nan por haña presentashon, por tum'é serka nos ruman Sophie, si no sa ken mas tin'é, òf por tum'é mi tambe por mand'é. Ku bo pone e presentashon ku bo por wak e versíkulonan. Anda chikitu? Ah, e, e lus ta puede. Ok, sí. Òf tin ku kambia di, di posishon. Sí. Ok, dus básikamente e ta mustra bo promé punto, e palabra, Salmo 119, 160. E ta bisa bo den e versíkulo, e ta bisa bo, e palabra di Dios den su totalidat ta bèrdat. Anto ora di por ehempel riba lokual e pregunta ku a hasi esun si òf ora nos wak Beibel den su totalidat ta bèrdat. Primer, esun versíkulo no por ta un mentira, ni otro tampoko por ta mentira. Lokual ta un mentira ta hasi ami no ta komprondé bon. E nan e kos tantu eri nos tin ku pidi Dios señor ei sabiduria, komprondementu, Señor yuda mi komprondé whatever punto ku mi ta mira den Beibel ku ta bots òf ku ta dal den otro. Pero e palabra, manera ta bisa, den su totalidat ta bèrdat. E siguiente punto ku bo ta wak ta kohe den Juan ocho 32. E ta bisa bo, E palabra ta duna. Libertat. Nos konosé e versíkulo tòg? Boso lo konosé e bèrdat i e bèrdat lo hasi boso Liber. Liber. Tremendo. Salmo 119, 11. Ya tur esaki ta bisa bo e palabra ku tin ku prepará nos pa topa ku Señor. Anto Salmo 119, 11 ta bisa bo ku bo palabra mi a warda den mi kurason pa mi no peka kontra bo. Meskos Salmo 119, 50, un versíkulo nan e bisa, Ora ku un hende ta den tristesa, ora ku un hende ta den doló, ora ku un hende ta den sufrimentu, ora un hende ku a pèrdè un ser kerí, hopi hende bisa bo, bo ta bai pa bo por yuda e hende, nan ta bisa bo konsolá e hende. Anto, mi mente semper ta manera, kon e koi ta bai? Anto, dia mi a topa ku Salmo 119, 50, mi a komprondé berdaderamente kon un hende por ta un instrumento pa ta konsuelo di konsuelo pa un otro hende. Anto, e e versíkulo ta bisa bo ku den mi den mi tristesa bo palabra ta lokual ku a konsolá mi. Anto, ora mi wak hende, kiko bo ta transmití pa otro? Informashon, palabra. I men, si mi transmití palabra pa un otro ku ta palabra di Dios, ki mi ta transmitiendo? Konsuelo. Ken bo ta mira kon e Palabra di Dios nos por yega na ta poniendo esaki den e eta? Hopi kos ta pone ku mi ke. Sí, anto asina bo ta wak e ta sigui bisa bo un versíkulo konosí, Salmo 89, 105, ku e palabra ta un lampi i un lus pa nos. Nos wak den Juan 17, versíkulo 17, ta bisa bo, E palabra ta apartá nos for di maldat. Anto por último, wak nan bisa e parti ku nos ta bai focus riba dje, Dos Pedro un 19. Mi ke tòg ku nos por lesa el. Dos Pedro unu, versíkulo 19. E versíkulo no tin riba, dus nos tin ku wak den nos Bijbel. Dos Pedro unu, versíkulo 19. E ta bisa, I asina nos tin e palabra profétiko pa mas siguransa, na kual boso ta hasi bon di pone atenshon komo na un lampi ku ta lusa den un lugá skur, te ora dia habri i strea di madrugá sali den boso kurason. Amen. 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 Dus, kiko Beibel ta bisa nos enkuanto e palabra? Kon e ta yama e palabra aki? Un lampi. Un lampi. Ta lusa den skuridat. Ta lusa den skuridat. E bisa ta siman pasá ta tin koriente bai, toh? Yes. Kon nos tabata kana ora koriente bai? Fula, kana fula. Sin lus òf ku lus? Sin lus. E no tin lus na telefòn, no tin flashlight mas. Tin bela, ku bela. Ah, tin bela, tanto e Ora telefòn. lus bai diripiente, bo tin lus, bo tin flashlight, bo tin nada mas. Des ta fula, bo tin gana fula, bo bai kaminda nan ta. Anto ora bo yega kaminda nan ta, ki bo ta hasi ori? Ora bo ta aktivá, bo ta pega nan. Anto bo ke bandoné? No. Bo ke keda kaminda Esei lus bo ta, ta no? prepará semper di un di tempu i for di tempu. Bo mester prepará bo kosnan pa ora ku koriente yega bo sa ku ta okey, ups, aki nan. Ups, ayo. Bo ta prepará tur kos pero bo tin ku kanda yega kaminda nan ta. Kon bo sey bo tin ku kana yega kaminda nan ta pasobra bo ta sinta einan na kos ado lek di sa ku koriente ta bai bai. Bo ta net la drenta drenta kas koriente bai. Right, Si sí. kila e chens yega. No, pero e na bisa e punto e punto e punto importante ku nos tin ku mira ta ku humanamente nos tin nos ke ta kaminda tin lus. Hende no gusta kaminda ta skur. Skur ta trese miedu. Generalmente, no ta bisa pa tur hende, ok? Anto kiko bo ta mira? Beibel ta bisa ku e Palabra di Dios, e palabra profétiko aki ta bisa bo ta manera un lus, un lampi ku ta bria den un lugá skur. Awor, e problema di nos ta, nan ta bin e parti ku nos tin ku kere. Pasobra awor aki nos ta mira klaridat, pero Beibel ta bisa nos ku e mundu ta skur, pero mi wowo ta mira kla. Ken ta gaña? Yu nos ta gaña. Palabra di Dios. Spiritual, spiritual. Korekto. Ke men ora e ta papiando di e skuridat, tin un skuridat, e no ta papiando, si nos tabata tin nan e yamorado, e wowo nan spiritual, nos mira kon sukú tur kos ta, sukú den den konteksto di maldat. Anto ta bisa bo, nos awor mester tin e palabra pa nos por deal ku tur e skuridatnan ku tin. Pasobra e mundu awor aki ta bayendo, manera tin tin un sita den Segun mi ta den Early Writings, esnan ku tin konosé primeros escritos, segun mi ta den ta papia di un trein. Nos konosé e vishon di trein ku ta bai riba speed haltu. Anto nos wak e mundu ta den mesun estado, bayendo riba un speed haltu, no pa salbashon, pa destrukshon, pa perdishon. Anto Dios awor ke reskatá nos kada unu, pero pa e por reskatá nos el a duna nos un palabra profétiko. Ke men ku ora nos wak e mesun Beibel aki, ora nos wak nos tin ku mira te esaki ta e medio pa nos por kana den e tempu skur aki. Te esaki ta e medio ku ora nos tende na notisia kiko tal kos a pasa, tal kos a sosodé, I bo bo bista mester fika. Pasobra si bo bai focus riba e noticia so, bo ta bai ku e awa. Anto Dios ke pa nos bista ta fika riba e palabra di Dios. Nos a comprende esei? Riba e palabra, ku e forsa ta den e palabra di Dios. Ei den e ta. Anto si nos sigui wak e den e parti aki, nos wak, nos conoce e estatua aki to? Nos conoce, ok? E estatua di ken e ta? Ok, bon. Awor pregunta, Den kua era nos ta bibando di e statua aki? Pia, pia. Ah, m'a komprende. M'a kere ta mi pia, sorry. Ok, ne pia kinana. Ok, korektamente. Ok, por sigui primi slide? Bo sigui primi? Ok, dus den e parti te abou aki ta lokual nos ta yama e klei i e parti di heru. Awor si bo sa wak inskribí klei shushi. Nan yega di para ketu riba e parti ei? Na ingles esnan ku tin e King James por ehèmpel e ta yam'é Mary Clay. Awor mi no sa kon e pide pa yami Reina Valera, mi no a wak kon e ta bis'el den Reina Valera. Pues mi no por bisa bo sa. Pero dikon nos ta kere Beibel ta simbolisá ei bounan un pia kaminda bo tin un klei, no kualke klei, bo debe sa un klei sushi konhunto ku un heru. Kiko klei ta simbolisá den Beibel? Ora bon, Beibel ta e lampi ke ta kore riba lokual nos ta lesa, ki men pa nos no ban pone nos propio konsepto, nos propio komportamentu. Ora nos hasi pregunta, nos tin ku ban wak unda Beibel ta splika e kos ku nan ta hasi pregunta riba dje òf e pregunta ku mi tin den mi mente. Kiko Beibel, ora nos a wak di klei, kiko klei ta representá? Tera? No, bro. Segun Beibel, segun Beibel. Klei, klei, klei. Ke klei ta? Nos no sa? Un kos pa bo mara, um, No, no literalmente. Mi kere mayoria di nos, pa nos por hasi biki mas lihé, kiko Beibel ta simbolisá komo klei? Mi skucha bon. Ok, nos ta traha di klei, pero di kiko ki nos tin ku komprendé ora ei? Stof. Klei ku stof? Sí, klei ta stof, pero mi no ke sa den e konteksto literal. Tende por lesa pa nos Isaías seis kuater, versíkulo ocho. Versíkulo ocho. No sa e e kontesta mi ta kere pero nos mente mi pensa muchu leu sigur. Isaiah 64 verse 8. E ta bisa, Ma awor, o Señor, abo ta nos Tata, nos ta e klei i abo ta nos alfarero, i nos tur ta e obra di bo mama. Ok, pregunta, Kiko Beibel klei ta simbolisá den Beibel? Nos. Ta trena keda keto, ta manera ta nos so bis'é siguro. Nos ta di akuerdo? Sí. Anto e mesun kos aki bo ta hende Jeremias, nos konosé e. E alfarero ku ta e pòchi ku ta bezig ta moldié. Dus e ta simbolisá e pueblo di Dios ta simbolisá komo klei. Anto bèrdat manera bisá, hende wòrdu traha tambe di klei. Awor, e versíkulo, ora bo wak den Daniel dos, e ta bisa bo ku e klei akí no ta kualke klei. E ta yam'é un klei sushi. Wak. Den Daniel dos na kuarenta, wak lié. Tine na ingles of na spañol? Ah, pa wak kon e ta bis'é, no? Ok, um, den kuaren, segun 40. Uh, oh, 41, 41. 41. Ke ta bis'é? Baro cocido. Baro? Cocido. Mi no sa ki ta nifiká kos baro cocido. Ki? Cocido ta cociná. Ah, no. Mi no ta dje bon den spañol. Tin un español pero no. Ah, sí, e ke mester. Ok, bon. Ok, kon por ta? Laga nos wak e. No, laga nos wak e kaminda. Anto den nos Beibel na 34, ke ta bisa na 34? No, no, na español, no, no papiamento. Ke ta bisa na e. Sí? Estaba mirando hasta que una piedra recortada no con mano Ah, no puedo tener palabras. No, no tener palabras. Ok, no. Mi, mi, mi también estoy, mi debe check después den, de parte español, pues mi, mi tin basta tiempo, mi no estudia español, dus mi no, mi no sabe palabra nan bon na, na español. Pero ok, pero e pregunta, klei sushi, dikon nos ta referí na klei sushi? Ora bo nos nos tur a menshoná aki den nos ta, den último parti aki. Ke si nos ta aki den nos mester sa ta kiko ta tumando lugá aki den, pa nos por sigui kana yega te kaminda nos ta awe den 2026. Ke ta? Maldat so. Ok, laga nos kue e kontraste. Kontraste di sushi ta kiko? Limpi. Limpi. Kiko Dios ke hasi ku nos? Limpia nos. Ok. Un hende ku bin serka Dios, kiko e ta bini? Shushi. Ok. Klei sushi, kiko e ta simbolisá? Nos ta shushi. Pero, e ta bon, pero keda kòrda, e ta papia kinanan di un klei ku ta papia di nos, si nos sa, ta un iglesia. Den e kual ta bira un iglesia sushi. Ora ku nos ta iglesia, nos kurpu ta klei ta nos iglesia. Ken ta papiando ku tin un iglesia, un union di un iglesia sushi? I ku e reinan di mundu òf den kas aki e heru. Ok? Sorry, ke a bisa? Ok, um, riba e pregunta di ruman, a bisa ruman bai un poquito mas leu. A bisa ku Bijbel ta papia natural den e mesun vision aki ku e piedra ta bini, anto e ta bai dal net na e e e pia, e tenchi pia i bounan. Ok? Anto ku ora wei wak tin un Glenda bai bek. E tin un sierto un unidat, un unidat ta bai tin di iglesia Ta bon. i estado. ku ta bai bringa kontra e santunan. Pero atrobe Dios ta bini pa reskatá nan, pero nos no yega einanan ainda. Kende nos ta kanando stap pa stap pa nos por kana yega. Pasobra nan a bisa tin asina tantu informashon, anto si nos tin un komprondementu, nan a bisa diferente òf otro, nos por mal interpretá e informashonnan ku nos ta lesa. Ok? Si nos wak e ora ei, pa mi bisa e parti esun, kisas nos por un tiki largu pa dje, e Mary Clay, si nos wak den Salmo 40, versíkulo 2, Salmo 40, versíkulo 2. Tin hende ku tin Beibel King James akinan? Ok, por lese pa mi den King James, despues nos ta lese den Papiamento. Den Papiamento tambe ta lese basta bon si. Nos tin un brother aki, tremendo. Brother aki ta lese ingles bon tambe. Yes. Daniel. Ah, ta, sorry. Estando lantado ahí. Salmo 40, versículo 2. Aquí nada. ¿Ustedes sepan, no? He brought me up also out of an horrible pit, out of the miry clay, and set my feet upon a rock, and established my goings. And he hath put a new song in my mouth, even praise unto our God. Many shall see it and fear and shall trust in the Lord. Ok, Nina. Danki. Ok, dus si nos wak e ta bisa ku el a saka mi for di, na papiamentu bisa bo, e pos, e pos di destrukshon. Awor, mi no sa ku nos a yega di, aha, mi na, na papiamentu mi na ta bisa mas ku mi ta bisa bo, el a saka nos for di e lodo di e klei. Enan ku sa hasi tratamentu, nan e bisa ku bo ta usa klei, den e kuadro di lodo di klei bo no por usa pa tratamentu. Ora bo bai kue, por ehèmpel, ami sa bai kue klei na pabou na e otro banda, San Pedro, ok? Einan atrobe bo ta kita e lag shushi, anto pa bo haña e e lag bon, anto e bo ta usa, anto mes bo ta hasi tratamentu kuné, etcetera. Ok? Anto kinan nan Beibel ta bisa bo ku Dios ke saka nos for di kiko? E pos hundu. Anto ke ta simbolisá pos hundu? E ta bisa bo e lodo di e klei. Awor, si bo wak, si nos wak lie, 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 Proverbio 23, versíkulo 27, den Proverbio 23, pa nos por wak kiko ta un buraku hundu, un pos hundu. Puede por lesa pa nos Proverbio 23, versíkulo 27. Puede bisa asina aki, Pasobra un prostituta ta un buraku hundu. Ok, warda, ken ta bisa atrobe? Un prostituta ta un buraku hundu, i un adúltera ta un pos smal. Ok. El a bira mas fásil pa nos òf el a bira mas kompliká? Sigur el a bira mas kompliká. Ok, na unda? Ok, nos ruman a hasi e pregunta ki ta nifiká un adúltera. Un kuartadó di orea. Un hende ku ta infiel. Un hende ku tin mas ku un hòmber òf hende, si? Meskos ku un prostituta, korekto. Korekto. Ok? Dus, si nos wak e Proverbio 23, versíkulo 27 aki, lokual ke ta bisa nos ku un prostituta òf un adúltera, kual ta e mesun kos, nan ta sinónimo di otro, e ta kompar'é ku un pos hundu. Nos a lesa awor ei Salmo 40 versíkulo 2, kual tabata bisa un pos hundu ta kiko? Klei, ku sa lodo. Klei shushi, e lodo di klei. Ke men di, ora nos kue e versíkulonan aki, nos pone nan huntu, ora e ta papia aki bou nan e pia, e ta mustrando bo ku e union ku bo tin di heru aki ta heru ku un muhé adúltera, un prostituta. Kiko esei ta laga nos kòrda riba dje? Ken ta e prostituta ku Beibel ta papia di dje? Nos ta di akuerdo? Ok, ruman, add on tur ku a sali òf tur ku ta, e ta tur ku a sali òf tur ku ta? Ah, ok, ku a bai uni ku e e mama di den Revelashon diesshete. Ok, dus nos ta mira kon Atrobe, kibrando Palabra di Dios, bo ta bin yega na komprondé kon bei kon kla Beibel ta mustra bo ku akibounan tin un iglesia shushi ta dominando. Ku otro palabra, nos ta yam'el un iglesia apóstata, un iglesia ku a bandoná e bèrdat. pa sigui su mes kos. E ta adulterá, e ta uni ku tur hòmber di tera pa al final haña su benefisio, lokual ku e ke. Einan nos ta awor aki, ke mende un union di estado i iglesia apóstata. Anto manera Beibel ta bisa den Timoteo, nan tin aparensia di ta religioso, pero siendo ku nan a ninga e berdadero rey. Ok? Dus, ah, la sali caba kinan. Tremendo. Ok? Pero laga nos sigui leyé. Dus nos por mira e parti aki tambe. Nos por sigui na e siguiente slide. Sigui, sigui, sigui. Ok. Awor, pregunta. Kon Beibel ta yama e último poder aki? E lokual nos a identifiká kon Beibel ta yama e poder. A ber, dikon e ruman ta bis'é ku miedu asina òf abou? Ruman mester ta sigur. Ke ta? Bis'é duru pa mi tende. Ok, korektamente, Babilonia. Ok, ya pa nos no tin miedu, Babilonia. Beibel ta yam'el Babilonia. Por sigui primi? Por sigui primi? Òf sigui move. Dus Beibel ta mustra nos klaramente e poder aki bou ta lokual ta wòrdu yamá Babilonia. Awor, ki lès nos ta siña? Nos ta mira e ora ei pa nos por komprondé e Babilonia ku ta den último tempu aki, nos tin ku ban wak bèk n'e Babilonia di ayera, di pasado. Bo ta komprendé pidi? Ora ku Dios no ta duna nada, tur ehèmpel ku Dios duna ta pa nos bai analisá. Meskos ta bisa bo, bai wak e vruminga. Pasobra for di e vruminga tin lèsnan pa bo siña kon pa bo por traha den tim. Ten hende ku ke siña òf ku ku bo ta duna na trabou lès di òf kurso, mi sa kon, pa por uni. Bai wak e vruminganan. E fruminganan ta hisa kosnan ku bo no ta pensa. Esun ta sakrifiká p'e otro. Un meta nan tin. Anto asina bo ta wak meskos Beibel ta bisa nos. Ora e bisa nos ta Babilonia, e ta bisa bo bai analisá Babilonia di pasado pa bo komprondé kiko Babilonia di presente lo bai hasi i ta hasiendo. Ok? E ta duidelijk te kokinan? Sigur nos por sigui? Ok, bon. Siguiente slide. Ok, amo lo bida menshoná e versíkulo. Eklesiastés unu nuebe. Djis pa nos mira ku lokual ku a bisa ta lokual Beibel mes ta siña nos. Ta bisa nos, Loke tabata ta loke lo ta, i loke a wòrdu hasí ta loke lo wòrdu hasí atrobe. Asina no tin nada nobo bou di solo. Ke men, e ta siña nos bai wak e por pasado ei, e ta bai ripití Mesun kos awe. Ken bo ta bai mira e mesun karakteristikanan. Bo ta bai mira, di mes forma bo ta bai mira e mesun hende literalmente, pero bo ta bai mira e mesun forma. E ku diabel, kon diabel ta bringa? Mesun forma. E ta trese rabia, e ta trese ira, kudishi, yaluzi. Mil aña pasá te men kos a tin. Un ta awe di yaluzi, un ta awe nan ta kòrta idea. Adulterio ta tin semper. E medi e mesun, nan bisa e mesun materialnan of of armanan diabel ta bringa kuné ketu bai. I Dios ta bringa ku bèrdat, kariño, amor, goso. Entonces nan ta lokual ta bai yuda nos. vense den e tempu padilanti. Ok, nos por sigui bai den siguiente slide. Aha, tin un pregunta. Mi no a skucha bon. Ok. Ok, e pregunta ta kiko Eclesiastes 1:9 ta nifiká, toh? Ok. Si nos wak e versíkulo a bisa loke tabata ta loke lo ta. Ok, loke wòrdu hasí ta loke lo wòrdu hasí atrobe. Anto ta bisa asina ku no tin nada nobo bou di solo òf ta shelu. Solo, no? Ok, ok, ok. Básikamente, lokual ku e versíkulo ta purba mustra nos ta, e ta mustra bo e lokualnan, nan a bisa e armanan ku ta wòrdu bringá kuné riba mundu, ta e mesun armanan ku a wòrdu bringá kuné 4000 aña pasá, 5000 aña pasá. Dikon? Pasobra bo tin e mesun dos podernan ta bringando, kual ta bèrdat ku mentira, skuridat ku ku klaridat òf lus. Ok? Ken bo ta haña Dios Bringando ku su bèrdat, diabel bringando ku mentira. Anto nan bisa, esnan ku ta, nan bisa konosé wiskunde un tiki, bo ta bai mira ora bo traha e fórmula, e ta keda un konstante, e no ta kambia. Ken bo ta haña por ehèmpel un A es C, òf bo ta haña un X es A, e no ta kambia. Pasobra diabel no por, Beibel ta bisa diabel no por hasi loke ta bon. Ta malu ta sali di dje outomátikamente, meskos ku Kristu. E por hasi malu? E por. Te mende ta bondat so ta sali for di dje. Enton, e dos poder ei, dor ku ta nan ta brinkando fo'i siglo, no sa kuantu kuantu siglo pasá, nan ku ta bolbe haña awe atrobe, ku ta nifiká no tin nada nobo. Ke men, te mesun fórmula ku diabel tin, el a bringa kuné, te mes ku e ta bringa kuné awe. Rabia, deskonfiansa, duda. Ke men, pa diabel por laga nos kai kada trese pregunta straño den nos bida. E, e, bo a mira e kasai, bo a mira? Ate ta wak esei, ate a smile ku hende, ki ta bini? Duda. Awor, dor ku nos e, e pensamentu ta manera ta abo mes ta pens'é, bo no ta realisá ku ta enemigo a manda e flecha ei. Anto di ki ta pasa? Bo ta bai trai dje. E ta bole manda un mas, bo ta bole bai trai dje. A lo largo, kon bo ta bai dil ku e kasá? Malu. Ken pa nos por komprondé e mesun fórmula ei a wòrdu usá siglonan asta den shelu. Ok? E ta duidelijk? Ok. Bueno, awor pa nos por bai, por djis bai bèk na Daniel unu, nan por bai, nan a, nan por hala bai, ok. Ok, aki nan, si, ta bon. Ok, awor, nan a bisa, nos no tin tempu ku nos bai pas den kada un kapítulo di Babilonia. Ok, dus awor ku nos a djis pasa rápidamente den Daniel unu te ku Daniel, te ku Daniel kuantu? Unda Daniel, no, unda Babilonia su informashon ta kaba den e buki di Daniel? Kasi. Seis. Ok, den Daniel seis. Ke nos ta bai wak Daniel unu te ku Daniel seis. Pero nos ta ban puru wak e aplikashonnan mas presente pa ku nos awe. Ok, si nos wak den e promé parti, ta keda djis un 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 samenvatting. No ta parti ta samenvat na papiamentu, pero ok. Kompilashon òf. Kompilashon di informashon. Mane bo santu ora ku sirbi. Kompilashon, konklushon, danki. Ok? Resumen. Aha, si un resumen, danki. Nos ta hasi un resumen. Awor si, tin e palabra pa tras. Ok? Si nos wak den Daniel unu, Bo ta haña un parti importante ku ta kohe e tèst di salú i tambe e parti edukashon. Nos ta mir'ele den Daniel ku tin e tèst di salú i tèst di edukashon. Ok. Ke men di kiko nos ta mira Babilonia literal tabata tin un estilo di edukashon. No sei? Ku ta nifiká Babilonia awe, kiko lo tin? E lo tin un sistema di edukashon. Awor, den den um, nan e bisa ora bo wak den spirit di profesia, e ta bisa bo ku edukashon ta redenshon. Edukashon ta salbashon. Awor, mi pe un ratu lokual nos awe, mayoria di nos, ora nos tende edukashon, nos ta komprondé risibimentu di konosementu. Kon sabí bo ta, kon bon bo ta den rekenen, kon bon bo ta den Spans, aardrijkskunde, etsetera, etsetera. Esei nos ta wak komo edukashon. Ya bo ta manda bo yu skol pa e wòrdu eduká. Pero pa Beibel, ora bo ta papia di edukashon, ta e formashon di karakter di un hende. Bo pone un yu, formashon di karakter di e yu. Ya bo ta wak Babilonia ta promove un edukashon ku no ta redimiendo e hende. Pabia? E ta destruende poko poko, i Dios di otro un banda ke ofresé atraves di su pueblo, so te pueblo di Dios tin ku duna lus. Ke men nos akinanan mester sa i kere i biba ku edukashon berdadero ta formashon di karakter. Ku ta nifiká si mi ta bai duna un mucha, òf ta mi kohe kualke hende anto, mi ta bai duna un hende un informashon E informashon su meta semper mester al final pa e hende por yega na ta mas i mas serka òf konforme karakter di Dios. Mas i mas serka di Dios. Ke men, bo bai studia matematika kuné, al final tur esei mester sirbi pa e ta mas serka di Dios. Ken tur kos tin ku hiba na Dios. Pero bo bai studia mesun kos ei ku e mente habrí, Bo ta bai kai den diferente konseptonan ku a lo largo ta hala bo for di Dios. Bo ta kai den konseptonan manera di Charles Darwin. Oke, awendia nos, oh, no sa awendia, dia mi tabata bai skol anto, bo tabata haña diferente siñansanan ora bo wak ta kontra palabra di Dios. Pero na e momento ei, despues bo tin ku kontestá. Awor den mi casa mi no tabata creyente ke men loke buki ta bisa mi ta skibi hende bini di makaku. Si mi skibi el a bini di Dios mi ta haña fout. E buki ta bisa mi esei. So nan ta pint'é nechi pa bo anto a lo largo bo kuminsá asta keré. So tin sierto lógika den dje. Ke men bo ta mira atrobe den Daniel unu tabata tin e proseso ei. Awor nos por awe den nos tempu, nos ta mirando e mesun karakterístikanan aki? Dikon, dikon mi ta hasi e pregunta? Mi ke pa rumannan mira ku Beibel ta un kos sigur pa bo kere. No tin fayo den dje. Ke mende, e loke Beibel a bisa, lokual nos ta eksperensiando, ta yuda nos mira tambe e tempu ku nos ta bibando den. Ke men no ta kon por nada, ke men tur kos Beibel ta laga e yunan, òf esnan ku ke sa naturalmente, e ta prove e solushon pa nos. Meskos ku bo wak tèst di salú ku tabata tin, ke men Babilonia ta tin un estilo di kome, un estilo di bebe. Ki nan ta ta bebe? Kos bon? No, biña. Biña sterki. Anto ki Beibel ta bisa? Esun ku ta bebe biña sterki òf biña, ke ta? E ta sabí òf bobo? Bobo. Beibel ta yam'é bobo. E ta bisa, esun ku ta tuma un bebida sterki òf ku ta bebe biña, e ta bisa bo ta lubidá lei. Ke men, Beibel ta kla. Ke men, bo ta wak den e tempu aki Danielnan tambe mester a para kontra e realidatnan ei. Awor, ku e informashon ei bin kuné, Pa ami ku bo, awendia nos tambe mester un un estilo di kome, di bebe, drumi, ehersisio, no ehersisio, awa, no awa. Nos mester tin e? Nos kurpa ta tèmpel, tòg? Ke men, Daniel tabata rekonosé i kere ora Beibel bisa den Promé Korintio tres, versíkulo dieseis, kual no tabata eksistí e tempu, pero nan tabata sabi komo palabra, ku bo kurpa ta tèmpel di Spiritu Santu. Nan tabata kere esei. Anto ta p'esei nan ta bisa, Nos no por, ta imposibel pa nos por kontagiá nos kurpa, den usa otro palabra así. Kontaminá, danki. Pa mi kontaminá mi kurpa ku e kuminda di rei. Anto ku ora ku ta kuminda di rei, ku ta nifiká e mihó kuminda ku ta tin, segun nan. Korekto. Bon punto, segun nan. Pues atrobe ki ki nos ta mira? Nos tambe awe tin ku bai wòrdu pasá den mesun proseso. Wor interesante ta, ora bo wak algun aña pasá, nos tambe a pasa den un tèst. No sa ku nos ta rekonosé ku ta un tèst òf no tèst, pero ta tin lokual ta wòrdu yamá, kon nan ta yam'é? Covid? Ok, Covid 19, 20, 21, 22, ok. Si nos para ketu ratu, e Covid tambe tabata un tèst pa nos kada un. Atrobe, nos no ta bai ken a pas'el e bon òf ken a pas'el e malu, pero e punto ta, e tabata un tèst. Despues di e Covid e ta mustra bo ta sigui mas kos. Kual ora bo bai wak e, Daniel dos ta lokual ta bin kai aden. Pasobra nos a wòrdu di kòrda bon, un hende ku no tabata ta bo salú no tabata optimal, kiko bo tabata haña? Miedu. Bo tabata bira deskurashá pasobra bo ta bisa, Mi keda sin tuma e kos akí, mi ta bai muri. Pasobra bo ta mira kuantu hende ta muri. Ke men, bo bida tabata ta testifiká ku Eigenlijk, m'a faya ku Dios. Awor, un hende por skohe ku e ta, nan bisa, e ta, e ta kai den ansha òf e ta bisa, Señor, yuda mi awor di delante pa mi por hasi lokual ku bo ke. Tambe ta un opshon. Pero atrobe, nos no sa ken a hasié, ken no a hasié. Pero e punto ku mi ke yega na dje ta ku nos a wòrdu di tèst den esaki meskos ku Danielnan a wòrdu di tèst. Pasobra Beibel ta bisa bo ku ora e hòmber a bin wak, e katapas a bin wak, el a mira ku nan tabata mihó ku tur e otronan. Anto si nos ta kere den lokual Dios a duna nos, den e leinan di salú ku Dios a duna nos, e shete remedinan, 12 remedinan, 16, no sa kuantu mas tin, nos siguramente tambe lo por a sali viktorioso den e tèst. Awor, despues di esei, kiko a bini? Daniel dos, e historia di Nabucodonosor. Nos konosé tòg? Mi por pasa lier riba dje? Ok, ki historia ta mustra nos kiko a pasa? Un soño a bini, anto kiko tabata mustra? Sabia? Futuro, pero kiko tabata, bo ta tende? Un estatua, pero kiko tabata, kiko, kiko tabata ke ilustrá? Kiko era bisa e estatua? Oh, dus kiko e estatua tabata, dus e les den Daniel 2, kiko tabata kera bisa? Historia di mundu. Ok, historia di mundu, temporada di reinan, ko? Ok, reino ku debe establesé. Ok, awor, pa Nabucodonosor, ora el a haña e, e soño, kon el a sinti? Dikon? Ok. El komprondé, komprondé e soño, sa les trae estatua kompletamente di oro. Ok, awor, Nabucodonosor, ora el a haña e splikashon, kon el a sinti? Nos tene loke ruman a bisa? Nos tene loke ruman, no sa kon ruman su nomber ta, pero. Nos ta di akuerdo ku loke ruman a menshoná? Janeska, ta bon? Reneza, Reneza, si. Nomber partikular. Sí. Lokual ke ta bisa, no sta di akuerdo kuné? Ok, lokual ke ta bisa ta ku Nabukodonosor, despues ke el a haña splikashon, el a mira ku su reino ta na peliger. Anto dor ku e kier a, pasobra e kier reina pa semper. E, no? No, Daniel a bis'é ku e kabes ta bo. Pero Daniel a bis'é mesora tambe, despues bo lo bin un otro. Kiko e ta nifiká? Ku ku bo ta pèrdè. Ke men eikelek un derota, ke men a di, abo komo rei, bo lo no ke pa bo wòrdu derotá. Bo ke keda. Anto, atrobe ora nos wak, nos ke ora ku Daniel 2. Nos kohe pa ku nos tempu, bo ta mira e mesun kos tambe, mundu a identifiká un gran krísis ku tin. Anto e gran krísis ta den tur área, ke men bo wak nan ta wak kon kriminalidat a subi, kon moralidat no t'ei mas, nos wak e parti di kambio di klima, ke men den tur área nan ta mira ku e kos aki ta bai kaba na nada. E mundu aki ta bai yega na un fin. Ku ta nifiká rese ta bai yega na fin, nan no por reina mas. Anto eri, kiko ta kiko ta lokual Nabukodonosor a bin ku solushon pa e problema aki? Ki ta e solushon ku Nabukodonosor a bini kuné pa e problema aki ku e tabata mira ku su reino por bai kaba? Ke el a bin kuné? Ok. El a traha un, nos a sigui bai e siguiente, un estatua di oro. Daniel 3. Daniel 3. Ke nos a wak riba e slide, nos a kanda yega na Daniel 3. Ke men di ku bo ta mira e meta di esaki ta pa bo por goberná, konservá, kontrolá tur hende. Si tur hende ta adorá bo, nada no ta pasa. Ami ta sigui goberná pa semper. Pero ora bo wak e Daniel 3 a yega, nos ta, nan a bisa nos a drent'é kaba. Nos, pardon, Babilonia literal esaki tabata ta. Ok? Babilonia spiritual awo actual, mi sa con nos ke mi. Nos a yega den dje? Ok, nos ta drentando. Ok, pero mi ke trobe pa nos por djis laga e mentenan por pensa analisá. Pa nos por ta mirando kon bunita Palabra di Dios ta. Men ku bo ta mira e paralel dje tempu ayá ku nos. Anto bo sa kiko ta bin pa futuro. Anto bo ta loteria bo di gana. Mi men un tin e ganga aki serka Dios. Lokual ku tin ta bida eterno, no mihó ku loteria. Ok? Anto kiko bo ta mira e ora ei? Nos awor ta den e proseso pa sali di Daniel dos pa bai Daniel 3. Anto kiko Daniel 3 ta representá pa nos awe? Algu konosí. Mi a bisa den Madrid Atventismo ta e promé ku nan komo tende. Ki Daniel 3 ta representá awe pa nos? Ki nan mester hasi ku e statua? Adorá. Anto, ki ta lokual algu ku nos, nan bisa, bisa nos pasobra ta lokual ku pa años bo ta tende ku ta bai tuma lugá, anto ku nos tin ku bai adorá. Lei Dominikal. Lei Dominikal. Te mende, pa nos mira ku nos ta den e proseso di Daniel 2 pa bai yega na Lei Dominikal. Sorry, nos ta den e proseso di Daniel 2 pa bai yega Daniel 3. Sí, mi brother? Awo ata Trump hasi mesun kos ku rei di Nabucodonosor. Ata ata Trump a kopia rei Nabucodonosor traha un statua kompletamente di oro. Tamen e lo keda rei. Interesante, interesante. Trobe, bo ta mira mes un paralel atrobe, aunke ku ta un AI a traele, no ta un kos literal, pero atrobe e mentalidat su tras, no? Bo ta mira ku e hende ke keda reina pa semper. Ok? Ta tin pregunta? Ta tin pregunta? E ta komprondibel? Sigur? Ok, dus kiko nos ta mira? Nos wak e ultimo parti ki keda hasi. No, bisa na bisa ne bek. Bai bek, Bisa ne bek Glenda. un ratu. Glenda, pone na Daniel 3 bek. Ok, si danki. Kiko nos ta mira? Hasi mundu someté, adorá, halsa, eksaltá un deskanso falso. Ok, atrobe tin di atrobe ora ku bai wak e no ta na un lei so. Nos ta bay wak e mas despues, si nos yega na dje, ku bo ta wak ta diferente leynan. Entonces e ley aki, ultimo aki ta lokual ta bin wòrdu trese riba e skalchi pa nos. Anto atrobe eimal bo sigui unu, bo ta neigen pa bo sigui di dos. Anto asina e enemigu ta hasi, e ta re, ora bon, p'e por yega akinan, e tin ku reeduká bo. Awor, si nos kai den e trampa di laga mundu eduká nos. Outomátikamente nos ta bin aseptá na final e lei dominikal. Anto p'esei Dios ke awe reeduká nos. Ta p'esei papia di revivamentu i reforma. Bo tin ku muri pa bo wòrdu revivá i reformá, pa bo por kambia bo forma di pensa i bo forma di hasi. Oke? Pa nos sigui. Kuantu minüt mas nos tin? Mira mi ruman so meti anto. Esa mi ora yega. No, falta dies minüt. Oke, nos tin dies minüt. Oke? Si nos wak un ratu nos ta bai Daniel kuater. Ki Daniel kuater ta bisa nos? E historia, Daniel kuater. Si, kaminda Nabucodonosor ta e ta bira manera un bestia. Anto, kiko, kiko, ki les tin den e historia di Daniel kuater aki? Abi? Aha. Señor Hesus a introducié na e bida vegetariano, su ta come cuminda shushi. Anto di manera cu su mente por a bay bek na Dios. Pasobra ora el a reconoce, despues di e shete temporada, cu Dios ta esun Todopoderoso, Dios a dun'é su razon bek. Mester mester a humillá su mes. E Tin mas mester a humillá. pensamentu? Berdad. E palabra importante cu mi ta keda tende, humillá. Anto e no por a rekonosé, aseptá e e kuminda, e mester a humiyá. Pasobra e por a ninga bisa ku no, ami no ta hasié. Mi no ta kome koi. E por, por hasié. Ok? Pero kiko nos ta mira? Den Daniel kuater bo ta mira te tempu pa humiyashon. Anto ku ta ekivalente na lokual nos konosé komo tempu di grasia serando. Pero kon konhunto ku lei dominikal ta bini tempu di grasia ta sera pa ken promé? Pueblo di Dios. P'e pueblo di Dios. I men den e proseso Daniel tres pa Daniel kuater nos nòmbernan ta wòrdu disidí na unda nos ta, ku nos ta lado di Dios òf ta nos ta lado di e enemigu di Dios. Bo ta mira ora ei tantu pa e e pueblo di Dios komo despues p'e Mundu general, e porta di gracia ta bai sera. Pero bo, bo, pero, sorry, locual bo ta mira ta rei, con importante ta humilla. Kiben, Dios ta bai trece na nos cada un esaki ta e caminda, kico bo ta haci? Anto eur e hende tin e choice pa humilla su mes, ninga su concepto tur e cosnan ke tin y acepta boluntad di Dios, of ke ta rechase. Si e rechase, Ta kla p'e, su nòmber ta di banda. Pero si e rekonosé, e kombertí, su nòmber ta bai den e buki di bida. Oke, anto si nos sigui bai Daniel sinku, nos sigui bai Daniel sinku. Nos sigui bai Daniel sinku. Nos wak dinanda lokual nos konosé e historia di Belsha. Belshazzar. Ok. Kiko a pasa na nan? El a wòrdu pisá den ña fayo. Aha. Si? Si mi si mi ta bon to. Lo mas sin duda, ta sin palabra ta bisa to. El a wòrdu pisá el a wòrdu haña fayo, ento Su reina kaba. Toca, sí. Na mi vez, ok? Awor, e mesun kos trobe, nos a kana ku Daniel kua tabata rekerí e humiyashon ku nos a mira, anto atrobe ku ta bin kontra lokual mi a kuminsá menshoná awor ei, e parti ku e porta di grasia a sera, òf ta serando den den e parti ei, pa e pueblo di Dios i pa e sobrá di mundu. Anto ki bo ta wak den historia ta mustra bo ku e hòmber aki ku a kere ku e por a reina pa semper, a wòrdu derotá. Anto di ki bo ta mira, Dios atrobe mustra na nos presisamente kon Babilonia ta yega na su fin. Nos t'ei? Nos ta mir'é? Awor, ken a vense Babilonia? Medio Persia. Bou di ki nòmber? Òf kon yama e e e general? No, no ta Darius. Ciro. Ciro. Anto ken Bijbel ta simbolisá Ciro kuné? Òf kon Bijbel ta yama Ciro? E ungí di Dios. E ungí di Dios. Ora nos tende ungí di Dios, riba ken ta laga nos kòrda? Hesus. Hesus. Ki men atrobe literalmente den e tempu di Babilonia literal, Siro, e ungí di Dios, a vense, a reskatá e pueblo di Dios for di man di Babilonia, pasobra bo ta wak ke via di Medio Persia nan a krea e tèmpel atrobe, nan a restablesé Herusalèm ku tur eseinan. Pero bo ta wak e ta mustra nos tambe pa ku nos ku Kristu ta bin salba nos kontra Babilonia. Nos ta mir'é? Ke men, pa nos por bai despemente bai bek ku nos ta mira, nos ta den e proseso di Daniel dos, yegando Daniel tres, pero ya kaba nos sa ku falta Daniel kuater, Daniel sinku, despues ta reskate. Hesus ta bini. Pero atrobe e proseso, atrobe mi ta duna nan komo proseso, pero e e e ta algu ku por pasa rápido. Atrobe mi no ami no sa e tempu. Ta tende bisa ami no sa e tempu. Pero pa nos por mira kon seka Dios ta trese pa nos e realidatnan aki. Awor, si nos sigui, por sigui bai? Sigui, Glenda. Sinku minüt mi tin, no? Sí. Ok, ante esaki, Daniel seis e ungi, reskate del pueblo di Dios. Sigui bai. Sigui, Glenda. Sigui bai. Ok. Awor nos ta yega na promé pregunta. Kiko falta pa Daniel tres wòrdu aktivá? Nos ta kòrda Daniel tres, to? Nos ta kòrda, to? Ok. Awor, pero kiko falta pa nos yega einan? Kiko falta? Ok, mi ta kuminsá duna esakinan ta saká for Revelashon diestres. Nos konosé Revelashon diestres? Ok. Promé punto, e ta bisa bo, e ta ehersé tur e outoridat di e promé bestia den su presensia. Kua ta e promé bestia? E B. No. Roma. Roma. Roma papal. Roma papal. Nos tur sa e parti aki of mester hacié como un estudio apart pa nos wak? Pasobra awor aki mi ta bon pisando pero nan bisa normalmente bo tin un estudio cu bo ta haci cu bo ta wak tur e puntonan cu Bijbel ta laga bo mira cu no tin niun otro identidad cu no ta Roma papal cu ta sweep e bestia di awa aki. Ok? Pero mesun kos ta bisa bo e kual ta papia de bestia di tera. Kua e bestia di tera ta? Merka. Estados Unidos. Ok? Ya ta bisa bo Estados Unidos, ke men pa nos por yega mira e Daniel tres aktivá, Estados Unidos tin ku ehersé tur e outoridat di Roma papal. E eigenlijk ke ta manda bo bai wak den pasado kon Roma papal tabata hasi Pa bo komprondé ku si Estados Unidos ta hasiendo esei. Anto e pregunta ta, e ta hasiende? Òf el a kuminsá hasié? Sí. Dame un ehèmpel. Bo sa tin rason, pero nan mi djis un ehèmpel. Ken por duna un ehèmpel? Sí, mi ruman. Bai, Mike. bai, bai. Si bo mira awor aki, ta tiki tiki nos tin e agenda binti trinta. Nos tin e diferente figuranan ku ta traha huntu ku Trump. Anto eigenlijk nan a bisa kaba ku nan ta bai implementá e lei dominikal. Anto den un di nan entrevistanan tambe nan a bisa ku e grupo ku lo tin problema ku e lei dominikal ta e adventistanan. Nan a bis'é met zoveel woorden. Anto nos ta mira ku segun mi ta awor ku nos ta den mei, mei, yüni ta bai tin un selebrashon di tantu aña di Merka, anto nan ta bai tin henter un proseso den kayanan di Merka pa promové señansa katóliko. Pues Trump ta bayendo dirèkt den direkshon di union di iglesia i estado. Pues e iglesia ta Iglesia Katóliko Romano i e protestantnan kaí uniendo cu e gobierno mericano influenciando tur e gobiernonan otro den mundo pa asina nan por saca e ley domingo. Yes, danki mi ruman. Si nos wak e, esei ta djis un ehèmpel, eh, di lokual ku a menshoná. Si nos wak e ta bisa tambe, i e ta hasi tera esnan ku ta biba den dje adorá e promé bestia kende su herida fatal a wòrdu kurá. I a ta bisa ku e meta di Estados Unidos ta pa mundu adorá e promé bestia ku ta e sistema papado. Si ta su meta. Awor, hopi bia ora nos tende e palabra adorá, nos ta wak ku ta ora bo buig na rudia, bisa mi ta kere den bo. E no ta esei. Natural ta ta hiba ne, pero ta e e momento ku hende skohe pa entregá òf someté. Ya ta adorá, ya bo ta adorá. Bo ta adorando, whatever kos ke ta. Anto e nan bo ta wak atrobe ke men di si nan saka un lei por ehèmpel ku hòmber ku hòmber por kasa. Anto ami ta e ámtenar, mi mi ta kas'é òf mi por kas'é? Si nan sa ke lei bo tin ku hasiele, pero ta depende bo prinsipionan. Ok, nan nan mi puntra, si mi hasié, mi ta adorando? Sí, klaro Si mi ku no sí. hasié? Bo no ta adorando. Ok, esei ta, sí? Ora ku brother a presentá e promé prueba di dieta, anto brother a menshoná ku ta e promé prueba. Anto despues ta bin e di dos, ku ta e lei dominical. Anto brother a bisa no importá ken a pas'é òf ken no a pas'é, no? Pero. No, mi ke men pasa e. E prueba bon òf malu. E prueba bon. Sí, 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 sí. No, mi komprendé ki brother ta bisa. Pero mi punto ta awor aki ku tòg e ta manera relevante, e informashon ta relevante pa nos sabi ku nos mester no adorá e bestia ni su imágen, anto ku nos mester skohe pa Hesus. Pasobra Daniel nan a skohe pa Hesus. Awor, Komo organisashon, Iglesia Adventista no a pasa e prueba. Nan fail. Sí, nan a fail pasobra nan a join, nan ta di join kaba ku United Nations, anto nan a promove e vakuna. Anto ya, nos tur sa ki resultado ta, mi mester bai den dje. Ma awo esaki ta bin, Daniel 3. Kiko nos ta pensa ku Iglesia Adventista, dor ku el a fail e promé prueba, e ta bai alkansá viktoria riba Daniel 3 komo tal, komo organisashon? Pregunta. Pregunta na mi, eh? No, gewoon Ah, na general. tur hende. Tiene que contestar of Ami ta pensa ku no. Dikon mi ta pensa ku no? Pasobra kòrda ku na diesnuebe òf na binti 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 diesnuebe nos organisashonnan tabata ta manda nos, e tabata konsehá nos pa nos bai tuma e angoa. Tin bia ku nos ta poko débil, nos no ta mira e solushon, anto miedu, kual no ta di Dios, hopi di nos a tuma i hopi di nos a muri tambe. Esei ta e peso. Anto mi ta kere firmemente den e komo grupo, mi no ta pensa den grupo, pasobra Señor a bisa Salbashon ta individual. E men bo ta mira eigenlijk ku bo tin ku bo tin ku para pa Hesus bo mes. No pasobra grupo ta bisa ok ban tapa esei tapa esei. No. Bo tin ku wak na Hesus, laga Hesus guia bo pa asina bo por pasa e prueba duru ku ta tin e delaster prueba mi ta pensa. Si nan bisa cualkier asina, mi ta pregunta, nan bisa pa e nan mi yama pa e iglesia por pasa esun prueba di bon ta rekeri un cambio. Si no tin repentimentu, nan bisa te mes cos ta bay tuma lugar. Anto e parti tristu, nan bisa cual nan bisa nan bisa mesora ora bo bay wak ku bo studia, por ehèmpel, e diferente puntonan di Spiritu Profesia ta mustra bo ku en realidat e mayoria di e pueblo di Dios no ta bai aseptá. Kimen nan ta bai ta nos enemigu number un. Dikon? Pasobra. Nan a skohe pa no aseptá. Pero atrobe, nos no sa ken sí, ken no. Ok? Pero e punto importante ta, nos no por bai stens ku lokual ku e instituto disidí òf lokual ku nan esun a hasi pa nos tambe bai kana nan tras. Nos ta kuiado. P'esei nos ta wak ku e komienso bisa ku e palabra ta e lampi i e lus. Pasobra Dios ke salba kada un di nos. Ke men di, e punto ta, meskos ku si nos, nan bisa, no a pasa e prueba bon, nos awe tin chèns pa no ripití e mesun fout ku nos a hasi. Pa nos por determiná henter nos kurason ku nos ta bai sigui Señor te na último. Pero natural bo ta bin haña un grupo chikitu kual ta remanente ku lo bai keda. Ruman sa loke tambe esei ta trese kuné? Deskonfiansa. Pasobra ya, pasobra te ainda nan no a arepentí, ni pidi ni despensa, ni pordon, hendenan ta muri. Nan ta bisa, ya, hendenan ta muri pasobra nan tin ku muri. Pero mi ta komprendé pa nan si, pasobra lo ta un bèrgwensa hopi grandi pa rekonosé kos aki na un kantidat di atventistanan. Masha grandi den den mundu, no? Ta un bèrgwensa. Pero pa nos ku sa, di manera ruman ta splika awe meinta hopi bon, tòg e ta trese manera un deskonfiansa pa bai sigui konfia den hende. Nos mester ta manera e berianonan bèrdat awe ku ta studia pa nos mes. Anto awor ku nos a studia pa nos mes awe meinta, nos a mira unda nan a faya. Anto eri nos no por konfia nan mas pa solushonnan ku nan mester tuma pa nos bida eterno. Ta p'esei e mensahe final ta e mensahe di hustifikashon pa medio di fe den Kristu Hesus. Awor, un parti ku mi no a menshoná, mi ku nos a terminá, nos a terminá lastimamente, nos a yega na e mitar so, diskulpa, pero un parti ku nos no menshoná, si bo wak Daniel ku su amigunan, ta nan so a bai Babilonia? No, no. Un hala di hende a bai. Henter un iglesia. Unda nan tabata? Dikon nan no a skohe? Ke men, pero atrobe pa nos mira atrobe kon presiso Beibel ta. Ora e tèst a bini den 2019, 2021, lastimamente e mayoria a skohe pa ta na lado di Babilonia. Anto ku nan no a someté, anto ku nan tabata bai mei ku lokual ku Babilonia tabata bisa. Pero tabata tin Danielnan ku a para bisa, Señor, mi ke sigui bo te na morto. Anto ora bo wak e, nos a kana yega bo, nos tin ku bai mira Daniel tres. Ne Daniel tres, tabata tin kristian huntu ku Danielnan? Ora ku e estatua bini? Ta tin? Ruman di fe, ta tin? No ta tin? Ta Daniel ku su rumannan so òf su su amigunan so? Ta tin mas kristian to? Sí. Pero kua a para? Ke men, pa nos por mira, no verwagt, no pensa, destrobe, si mi bisa, ojalá ku nan lo por repentí, pero ora bo wak, Beibel ta mustra bo ku e mayoria no ta bai asina. E mayoria lo bai buig huntu ku e otronan. Anto ta Daniel i su amigunan, kual mester representá kada un di nos komo Danielnan, Mishak, Shadrach, etsetera, Nos tambe mester yega na ta parando e bèrdat atraves di yudansa di Dios. Ki men di enfoká riba e Palabra. E instituto no por skapa nos niun. Ok, tin pregunta? Remarke pasobra nos tin ku sera lastimamente. Si mi hay oportunidat otro un bia, pero ku nos por kaba e parti pasobra tin par di detaye hopi importante ku lo mi ke pa nos por Sí, un remarke mi tin, pasobra ta netamente na aña diesnuebe, binti, bintiun ora ke e plandemia a drenta. Anto ayera mi sa ku rumannan a volg e seminario di Conrad Fine ku ta tumando lugá awor aki na Den Haag. Anto mi tabata papia ku ruman Steven, pasobra mi ta hopi interesá den loke e manera ku tin di bisa, pasobra dikon nan a e cancel culture a wòrdu aktivá na 2020. E cancel culture ta e kultura. di e Konferensia General pa kanselá òf sera stròp di tur predikador ku ta prediká e tipo di kosnan aki. Manera Conrad Vine a hasi i manera Oman ta prediká awe mei. Dus bo tin ku sa ku bèrdat bo tin ku studia pa bo mes, anto bo tin ku skucha mensahenan di bèrdat presente ku ta alertá bo i ta yuda bo pa bo por prepará pa e tempu ku nos ta bai bini. Dus mi no sa si por ta ruman por chèk si ruman lo por prediká e mensahe aki na Israel i Egipto. Por favor. Dame chance, decir. Ok. Pero mandi un pidi nan. Complica. Sí, um, kos tambe, um, Ellen White a bisa di e konferensha aki, general, el a bisa ta un un organisashon nobo. Ke men organisashon nobo ta kontrali di esun bieu. Ke men ya pa nos sa ku nos no bai su tras, pasobra ya pa nos a mira e promé binti bintiun ke a pasa. Anto Ellen White a bisa tambe ku den e final aki tambe e maestronan lo bisa nos, Bo sa, nos tin ku warda djadumingu bèrdè. Ke men ya ku nos por sa kiko nos tin ku hasi, pero nos por sa esei bai hasié tòg. Anto nos tin ku komprendé e Palabra di Dios i someté na Dios esei ta e preparashon ku nos tin ku hasi. Ora ki e promé yobida di Spiritu Santu ta pa hasi nos perfekto. No e Dios, e yobida aki ta men di nos tin ku entregá na Señor kompletamente. Señor ke Tur, no 99 men. Ta men den e tempu aki nos ta den un huisio prompt. Brother, e kos ku ta bai bisa bo i pida pa yuda. Ruman Steven tabata bisa mi ku el a papia ku Conrad Vine. Anto Conrad Vine a bis'é ku e cancel culture, ta e kultura di sera bo stròp ku bo no por subi prediká, Nan a stòp e eigenlijk di prediká tur Amerika pa motibu di e tipo di temanan aki. Nos ta bibando den un tempu hopi difísil. Yes. Ay, Richie. Para, para. Ta bisa ku den tur e kosnan ku ta pasando, e ta bisa Ellen G. White, e ta bisa Spirit of Prophecy. Pasobra Revelashon bisa mi e testimonia di Hesus ta e spiritu di profesia. P'esei mi ta bisa Ellen G. White, mi ta bisa e testimonia, mi ta bisa e spirit of prophecy, asina mi ta yama e libro, Spirit of Prophecy. E Spirit of Prophecy a siña mi ku e ta bin aparesé manera e iglesia ta kai, pero e no ta kai. Esei ta un speriensia ku mi a persibí. Nos mester pa diga e ta aparesé asina, e ta bai aparesé asina, pero nos mester bai pensa ariba esei pasobra nos sirbi, nos mester tin fe den Hesus ku e no ta kai. No komand'é ayanan nos haña nos pasobra tin hopi ruman lo lo bira negativo riba e koi anto pero e mester pensa riba esei. Dios a su tempu el a pasa riba tur kos pa skapa nos. E tabata. E ta bisa su Tata, Perdona nos, pasobra nos no sa kiko nos a hasi. Pero e angelnan na cielo tabata kla pa eliminá eliminá tur e esunnan di mundu ku ta pone riba krus. Pero e ofisina ku ta Hesus mes a Michael keda palabrá ku Tata perdona nan, pasobra nan sa ki nan hasi. Anto tur Gabriel tur e nan mester stòp mesora. Kristu, pasobra nan por hasi e ku nan loke nan permití por eliminá tur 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 e e esunnan ku ta pone riba krus. Esei mi tin bisa so. Yes, thank you. Si nan bisa e importante sowieso pa pa nos bisa pa tene balansa ku Un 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 remarke chikitu. E brother ku Bèrdat manera brother a bisa. E spiritu di profesia ta bisa ku e iglesia lo parse ku lo bai kai, pero lo no kai. I nos a wak e kos ei den tempu di Daniel. Pasobra ta e iglesia a wòrdu kohé den koutiverio. Pero ke a pasa? Parse iglesia lo bai kai tur a bai. Pero daña nan solo iglesia trampa. Anto e historia lo ripiti awor. Yes. Correcto. Anto, e nan si mi ta bisa, dus nos no brua e parti organisacion cu iglesia. Dus bo tin iglesia di Dios, wanneer bo ta eta papia di iglesia triunfante, Anto ku iglesia militante. Trobe nos tur por kana huntu bisa, Nos ta di Señor, ami ta Cristo mi ta sigui, pero ora e prueba bini, ta bai laga mira ken ta di Cristo, ken no ta di Cristo. Natural esnan ku ta di Cristo, esnan ku lo sali viktorioso. Natural bo ta gaña ku hopi, manera Bijbel ta bisa, lo bandoná e kaminda, pero no ta nifiká ku e iglesia a kai. Tin un grupito ta meskos ku ku yama Elias a keda ku te so. Tami so a keda, pero Bijbel bisa ku no, tin 7000 mas. Anto e mesun kos tambe ta konta pa nos tempu tambe. Ok? Ku Dios a bendishoná nos kada unu. Spera ku e parti ku nos por a kue awe mèrdia, entretantu, por tabata ta di gran bendishon. Mester check wak ku soort esnan ta wak ku nos por termina e parti aki pero nan bisa si tin pregunta atrobe importante ta ku nos por bai bek samina esaki ku yudansa di Spiritu Santu pidi Dios si di bèrdat bo ke sigui Dios di bèrdat bo ke ta prepara nos no a logra yega na e parti ainda di nos preparashon kual ta un parti hopi importante Pero e hende ku ke, Dios ta bai habri porta. Anto bo tin ku kuminsá eksperensiá Kristu awe. No, no na e bisa no mañan, no aki ratu, awor. Pero Dios ke hasié pa nos kada un. Bon, Dios bendishoná nos rumannan. Amen.